Neli kipudamji abangke lahelo. Je re-election alam loksi alanglitum pini aphu arlo chethap laplo penang an asongja atum ke. Re-election kopi apotsi kehang ma, mo hela pulo mati. Kopi apotsi re-election dothu nangji. Lasi labangso election kechokche pusi netum kehanglo. Kechokche pulo tangte chokchelo. Pudam sinang. Halabangso election apor ahut model code of conduct ateng pensi election do nangji. Ingsamjin pen, chetheng chechok avepin pensi election do nangji pusi constitution along lapen halaso model code of conduct along ta dolo. Dei. Election apor ahut model code of conduct arkan jet aphisi pini Karbi Anglong election pado bor-idetlo. Pado bor-idetlo. Sita pini labangso kepado bor-i along hala pini ase nangchepade, chepado atum. Komane komane pen ale longchom atum ase nangchepado atum abangke re-election alam loksi nangketokdun loklo. La nangli ke nangkelangdun loklo. Kopilo koloso alongsi kipudun longji masi atovar kachuri angkrak kachuri loklo. Sita hala Karbi Anglong non kachari a-CEM Tuliram Ronghang Bithung along ason son pini vote joklongle setset abangke ase ethe ta lamthe sita si nangchepadodun haihedet. Kopit akachinilo, kopit aketheklo pusi ili jongdam nangkok. Lasi labangso alam klangdet aphi chokche pu netum alam paklangdet aphi ta pini alanglitum abangke ase nangchepadodun haihepin. Alangli ta inut khei kachinghon, komane abang ta khei kachinghon, komane abang ta longri kachinghon abang dolo. Labangso akhei chethak nangnelo. Rat chari amen pen ke itum chethak nangnelo pu alanglitum kaningje nai kalilo. Non ke halabangso kacharvo ahut abangke ase anta nangchepadodun haihedet. Ante ne thekser ne khei kachinghon pu rat aphan ne keklempi, khei aphan keklempi ke ale dolang ma alangli? Halabangso alam itum charjudam nangkokji. Pini arni Karbi Anglong labangso alongri, labangso a-council ajakong avepin anta pini alanglitum ase chepadodun hai vangve. Keheno keklem aphan ta mesen pudet. Hala kemesen keklem atum aphan ke heno pupak si jongdun chulang. Chokche, lele, hadak ke lason le, amuk le pusi jongdun silang. Sita hala kechoklem vek amena a-vote chejoklongle setset atum aphan kether kehap kedo abangphu aphan ke lamthe sita chepaklangdun haihe. Halabangsi ne alangtum aphan arju nangkok lake. Pini Karbi Anglong thekser set muheta pulo mati. Doctor pen che-osi political party kelutdun abangphu, LLB kacharli abangphu, lapen doctorate kacharli ke-untang asongja atum pini BJP, RSS along kedo atum, pini a-Karbi atum pini arni ta lamthe si chepaklang haihe. Kachipu ke neta longri chinghondup, neta longpat chinghondup, ne khei chinghondup pu kaningje atum saidelo. Sita pini halabangso kopi akhei kachinghonsi khei angbong kacharvo apor ahut ase nangchepadodun haihedetlo. Halabangso alamthe abang neli alangtum aphan arju ingtunglo. Alangtum school ke kacharli ahut, college kedun ahut, university kacharli ahut, kopit alam kachethanlo halaso ahut apor ahut ante. Kemesen aphansi klem nangji, chesongdun nangji pu alangtum aphan pini labangso alam abang chepaklangdun haihedetlo. Pini asap vet akhei anuttin along ta labangso alam ningjelo je, masa vet akhei ke itum lason keklem nangnelo pusi along along mai ta dolo. Karbi chang chingrum nangpo, khei chingrum nangpo pu ame ta chongme pidai itum biarlo. Non apor ke khei kacharvo nangji apor kalilo. Non ke la kalilo. Meeting kedodamji aphan ta meeting nangpadodun longle setset ahut abang ke alanglitum lamthe sita nangningjedunde. Lamthe sita nangchepaklangdun haihe. Ante kopilo non re-election alam kipu apot ke ase nangchepadodun haidetlo ante. Re-election dodet apot alang ta kopine kaphere dokoklo ma. Ne ane longdundetpo apot alanglitum kamathalo ma pini la. Penang asong jat atum labangso alam nangchepaklangdun pen te. Nangli ta thekser Sixth Schedule kelang abang lo. Nangli komat aphanlo keklem ke ante puthot to. Pini Pawan Kumar, Ajit Kumar Dey aphan Deputy Chairman pekdet aphi ta nangli pi apotlo lamthe si ningje haihedet nanglitum. Pi apotsi nanglitum lamthe chepaklang haihedetlo. Mohet ta pulo ke ante neli. Karbi atum pini boreng avarsai klem longlepin, avepin angtan dam nangpin, angtan dam nangsetset lamthe aputhak nangli chepaklanglo ma ante. Nangtum chepaklanglo ma ante. Pini labangso re-election nangklangrok. Re-election do-un-e tangho, re-election chokche tangho, mo ningkan throksi aphisi re-election dopo tangho, amuk tangho pusi rat aphan kethan kapamanghu. Lake nanglisi, nanglitumsi KCSO aphan ho-or kipilo lake. To, netum ta dolo ho pu, nanglitumsi ako jakong horang kipidun atumlo lake. Lasi lahai alam pen abangke nanglitum rat aphan pamanghuri noi, rat aphan chobai alam thanri noi, rat aphan ahok alam than noi. Pini Karbi Anglong ilitum asar J I Kathar Sixth Schedule alam kethan pen nanglitum ning oilaklo ma ante. KCSO aphan amen ingthan nangji pu nangtum ning oilaklo ma ante. KCSO aphan longle patta ingthan nangji pu nangtum ning oilaklo ma ante. KCSO aphan boreng avarsai pinangnelo pu ta nangtum ning oilaklo ma. KCSO voter list ingthan nangji, KCSO atum dak MAC thurlongle, KCSO atum dak beha bepar klemlongle pu kipu apot nangtum ning oilaklo ma ante pini. Labangso alam neli nangtum aphan nang-arju ingtunglo, labangso amohor labangso arje along pen. Laso alam arjam pensi neli nangtum aphan nang-arju ingtunglo pini arni. Seta nanglitum pini labangso alam nangkaningjedun, re-election dun-e pu rat aphan kapamanghu abangke lake nangtum ington melo. Jongsi nanglitum ta ne pini pen ke inglong aso kalilo, Karbi kalilo pulo tangte Panchayati Raj kroidun noi nanglitum ke. Latum ke kenangji pu ma nanglitum. Latum kali ma je panchayat a-level ke padonang, council ke padonang nelo pu tong nangtum kar-ilo ma ante. Hala longri kep jordet. Pini nanglitum protest hailo ma ante puthot to. Lasi labangso alam abangke nanglitum abangke ington melo, re-election abangke nanglitum chobai nangnelo. Nelitum jongsi kachobai, kachokche le pu tangte halabangso constitution ateng pen nelitum lamhoi kipidam ahut ke alangtum dengdedetji ke ante. Nelitum jongsi kechokche le pu tangte kopi pusi lamhoi nangdeng un-edetlo alanglitum. Nelitum APHLC itum asar J I Kathar nangkethan ateng pen lamhoi pidet aphi chokche pu pi pusi court atum nelitum aphan non anta nang lamrai nangpipedetlo. Hala abang le nangtum chini noi ante. Labangso re-election dodet te neli ale longdundetpo. Labangso re-election BJP atum remdet, RSS atum remdet pulote neli ale longdundetpo pu apotong nanglitum ning ke-oi ma. Labang le nanglitum ning chibi noi. Lapen rat aphan thanji te ahok alam le than noi nanglitum. Article 244A alam ningkan kep soselo. Hamphang asong amahang nangtheklo. Pini arni ta lamthe si chepaklang hai abang ave. Non MP ningkan pho kechoklo, pu amatsi apor kaphalangno padam thuju yalo. Seta nangtum nangsi chepado hailo ma ante. Pini rat along hangsar lang hailo ma ante, hala abang le itum chartu sinang ante. Pini arni nanglitum labangso ase chepado haihedet abangke ningduklo. Ne nanglitum aphan labangke. Lasi kadokave aphan neli kachiningri abangke, re-election abangke lake dovekji lake. Lake nanglitum manghu nangnelo. Lapen komatne na komatne nangthan nangtum manghudun nangnelo. Kevangji arni abangke re-election abangke lake dovekpo. Lake constitution along ateng pen. Lasi ne kadokave aphan chiningrisi, Pini neli lam thansi, neli pajut-ik koklo, kardom.